Даиманна хьастош буьйцу, масала, вайгахьа обаргаш. Иштта обарг вара, хӀара обарг вара, важа обарг вара, и сийлахь вара бохуш. Ткъа хаттар хӀунда ца ло цара шайга, уьш хӀунда бевллера обаргаш? ХӀунда леллира уьш хьаннашкахь? Уьш акхарой яра хьаннашкахь Ӏа? Зелим, масала, акхаро яра хьо хьаннашкахь Ӏа? Я борз яра иза? Я вай хьаннашкахь Ӏа кхоьллина ду Дала? Аьлча латтана тӀехь дӀа а дуьйш, вай иштта акхарой санна Ӏан ма ца ло вай хьаннашкахь? ХӀунда вара иза обарг? Дера вара аша хилийтина дела, шу тӀаьхьа идина дела, аша вала а вола а меттиг ца битина дела, ваьлча а ваьлча а аша мотт биттина дела, хӀокхахь ву шуна, эццахь ву шуна, догахь ву шуна бохуш. Кхин дан хӀума а ца хилла шух дӀакъаьстина ву-кх. Амма шу шадерриге цунна накъостий а хилла, вежарий а хилла, махкахой а хилла, шаьш бусалба ду бохуш шу далахь, иза а бусалба хиларх тера. Шу цхьаъ хиллехьара, аша цунна гӀо динехьара, иза обарг хир вацара. И обарг хилар цунна-м и сийлахь ду, иза гӀарчӀ аьлла чекхваьлла, амма шуна иза сийсазалла ю. ХӀунда? Шу бахьана долуш, аша гӀо ца дар бахьана долуш, аша дӀататтар бахьана долуш хилла ву иза обарг, иштта кхин верг а. Эцу кепара къоманна сийсазалла ю, хьун чохь нагахь санна Ӏаш цхьаъ тӀамхо валахь. Иза къоман сийсазалла ю. ХӀунда аьлча аша шайн къонахчуьнан дола ца дар бахьана ду иза. Аша шайн къонахчуьнан сий ца дар бахьана ду иза. Шух кхоьруш хилара, со цхьаьна гур ву бохуш, юьрта чу вогӀуш верг, иза эршо ю. Хьанна гур вара боху цо? Шен къомахочунна. Гича хӀун дийр ду цо? Мотт тухур бу. Хьанна? Чу веана волчу керстагана. И мел эхь ду. И мел сийсазалла ю. Кхин муха сийсаза хила веза? Цу кепара хьо зуламхо хуьлу. Хьо зуламхо хуьлу. Хьуна мотт тоха мегаш ду, хьо хьалацийта мегаш ду, хьо вейта мегаш ду. Амма и хӀума динчунна тӀе куьг Ӏоттахь, юха а хьо зуламхо хуьлу. Оццула ирча хьал доккху цу хенахь, таханлерчу дийнахь. Аьлча цу ФирӀавнас цу хенахь лелийнарг а, таханлерчу дийнахь лелош дерг а цу паччахьоша шадерриге цхьатера ду, цхьа а шайна юкъахь башхо йоцуш.